Paithago Chasaldi Poromanka, Pasalo Gumoti Timautu Kunani Tangi Kosogi Tanai, Shayan Pali Mankatai. Chasalo, Salgara Amtoli Dokin Tima Rukungo Manka, Shayan Pali Mankatai. Shayan Pali Mankatai Man Manikok to Makanakeno, Muktuni Timao Kotoka, Bumano Kobo Bini Nong Joto Bororo. Paithago Kochogoi Tangmani Damnui Chiburi Jorani Yagulo, Chasaldi Poromanka, Fashalo Gumoti Tuimao Tukunani Tangi Kochogoi Tangnai, Shayon Palni Mankutui, Chasalo Shalgora Amtolini Dokin Tuima Rukungo Manka, Shayon Palni Mankutui, Aro Shatek Layu, Fashalo Koles Ninogo Kifilmani Yagulo, Korop Tambaya Brok by Baksha, Gumoti Tuimao Tukunani Tangmani, Udipur 15 number ward Amsaini, Shayon Palmungoi, Bishinu Chinui Omorni Korksha Shikla, Fia Batukulaite Tukulaite, Tuyo Kochogoi Tanka Shayon, Bono Tuyo Kulugoi Tongmani Nugoi, Tuini Tiklainani Chai to Kabini Baya Brok, Fia Batuini Fan Belai Kubangmani Bagoi, Narugoi Manlia Bono Bini Baya Brok, Shayon Palno Gumuti Tuimawa Kochogoi Tangmani Koktoma Mankeno, Patimung Tayo Kutum Laika, Gana Gini Amsani Kubangma Lukuro, Abuni Yagulo, Fire Service Te Police Nor Horsaka Koktoma Mankeno Patimung Tayo Tangu Shogoika, Fire Service ni Adong Rock, Abuni Yagulo Shayono Naituknani Bagoi, Tuyo Onkorka Borok. Fia Fashal Shanza Joratui Naitukmani Yagulobo, Kojogoi Tangle Shiknani Mankutino Naituki Clayman Lia, Fire Service ni Adong. Chashal Fungo Haino Hai, Shayono Naituknani Bagai Gumati Tuimawati Clay Zaka, NDRF team ni Adong Rogno. Damba Romoi Naitukmani Yagulo, Paithago Kojogoi Tangmani Damnui Chiburi Jorani Yagulo. Chashaldi Poromanka, Fashalo Gumati Tuimawatu Kunani Tangai Kojogoi Tangnai, Shayon Palni Mankutui. Chashalo Shalgora Antolini Dokin Tuima Rukungo Manka, Shayon Palni Mankutui. Shayon Palni Mankuti Manmani Koktoma Kanakeno, Muktini Tuimao Kojoka, Bumano Koboi, Bini Nokni Joto Borogro. Udipur Nishimi Rajimni Koktum, Chini Korang.